Xav kom tsis txhob yog ib zaj npau suav es cia yog ib zaj dab neeg xwb. Xav kom muaj tseeb xwb es tsis txhob muaj cuav. Xav kom kuv tsis txhob yog koj tus phooj ywg es cia kuv ua tus neeg uas koj hlub, vim kuv tsis xav ua tus neeg sab nraud. Txawm yuav muaj neeg nyob puv rau lub ntiaj teb no los kuv tsuas thov kom tau tuav koj txhais tes xwb. Tiam sis tu siab kawg uas niam thiab txiv yug tau tsis nco qab hu plig es thiaj li raug dab raug ntxias tag npaum li no. Suav txij li thaum yug poob thav los rau hauv lub ntiaj teb no, tsuas pom lub ntuj thiab daim av qhuav nkig nkuav zoo yam nkaus li paj hmab txiv ntoo tuag tag huv tib si mus. Tej me paj hmab txiv ntoo tsuas tos rawv kob nag tshauv tshia tshis uas tsis yog ib vuag dua. Tej me kab me ntsauv tsuas tos rawv tus me duab tshav ntuj ci uas tsis txawj ploj mus. Tiam sis zaum no koj yuav zoo yam nkaus li kob nag tshauv nag tshia tshis uas yuav nrog tej huab tej cua ploj mus, ua rau peb tej tub tawm rooj plaws tsa loo qhov ncauj los xuav cua los yuav tsis hnov cua tuaj, tsa loo qhov ncauj los hu los tsis pom lawm. Me nkauj Hmoob as, nyuam qhuav lam dag xwb, tsis txhob rawm maj ua lub me ntsej muag dub txig li koj. Nov yog lam sim siab xwb, txawm siv hais tias tsis muaj lub siab hlub.